Inuit peqqissuunissaat anguniarlugu Sisimiuni innuttaasunik sammisassaqartitsisarfik sapaatip akunnera 46 ukiut tamaasa novembarimi sapaatip akunnerisa 46-anni pisarpoq ataasinngormamiillu pingasunngornermut ingerlanneqarluni. Sapaatip akunnera 46-qartitsisarneq Sisimiuni peqqinnissamut ataatsimiititaliap, kigutileriffiup kiisalu innuttaasut illuata ukiut qulingiluat matuma siorna aallarnisarpaat, taamalu suliniuteqalerneq Sisimiut Kommuniata aningaasaliiffigisarpaa. Qaaqquseqqaartuusarput suleqataarusuttussanik aammalu qulequtassat pillugu nassuiaaqqaartuusarput peqqissaavimmiut. Tassani naapeqqaarnermi oqallittoqartarpoq taavalu suleqataasussanik qulequttamut attuumassuteqartunik pilersitsisoqartarluni. Taava nalinginnaavoq soorlu maani uagut allaffitsinninngaanniit pisussat tamaasa annertunerusumik ataqatigiissaartarlugit. Aammalu katersuuteqqaarnermi aggersimanngitsut suleqataasussatut piukkussagut aamma kingusinnerusukkut maanngaanniit tassa attaveqattaartarpagut kajumissaarlugit suleqataanissaanik. Qujanartumik ukiut tamaasa maannamut kommuni 100.000-inik tapiisarput taamatut iliuuseqarniarneq. Taakkua pigisimanngitsuugutsigit iliuuseqarsinnaasarnigut killeqartorujussuusimassagaluarput. Inuit peqqinnerulernissaannik aqqutissiuiniarluni suliniummut paasissutissat siammarternerujumallugit ukiut tamaasa sapaatip akunnera 46-siornissaq sioqqullugu aviisimik saqqummersitsisoqartarpoq. Taannalu angerlarsimaffinnut suliffeqarfinnullu tamanut siammarterneqartarpoq. Aviisimi atuarneqarsinnaapput pissutsit atuuttut paasissutissartaat, illuatungaatigulli aamma peqqinnerulernissamut ilitsersuutit atuarneqarsinnaapput, kiisalu inuit nappaatinik arlaatigut aqqusaagaqarsimasut allaatigineqartarput. Tassani inuit eqqissillutik angerlarsimaffinni atuarsinnaasarpaat pisoqarfiit assigiinngitsut sumiinneri, nalunaaqutarlu qassit susoqassanersoq. Tassa ileqqorikkajupparput maannamut pisut pingaarnersaat katersortarfimmiitittarlugit, aamma katersortarfik illoqarfiup qeqqata missaanniimmat, taavalu ilai maani innuttaasut illuanniitittarlugit. Anguniagaavoq peqqissutsimut tunngasunik inuit paasissutissinneqartarnissaat, pingaartumik inuit nammineerlutik peqqissuunissartik iliuuseqarfigisassagaat aqqutissiuunniarneqarpoq. Soorunami nappaammik atuilereersimasut katsorsaasut tassa nakorsartittussaapput. Kisiannili uagut pitsaaliuisut suliassarput uaniippoq nappaatinik pineqartumik imaluunniit qulequttamik sammisatsinnut inuit suli amerlanerusut nappaateqalinnaveersaartinnissaat qaammarsaaneq aqqutigalugu. Tassa taamatut iliuuseqartarnermi anguniarneqartut pingaarnerpaat taannaavoq. Soorunalimi naatsorsoruminaattarpoq aaqqissuisuulluni ilumut anguniagarput angusimaneripput taamatut eqqarsariartitsilluta. Kisianni maluginiartarparput soorlu assersuutigalugu sammisaqartitsereernitta kingorna malugisarpagut saaffiginnittut imaluunniit iliuuseqarusullutik nammineerlutik inuit perusuttut saaffigineqattaartarneri, apersortarneri, pissarsiortarneri atortussanik qaffattartoq. Aamma maluginiartarparput nalinginnaasumik paasissutissanik tunioqqaasaratta sapinngisamillu kalaallisuunik peqarnissarput anguniarsarisarlugu naak taanna amigaataasartorujussuugaluartoq. Taamatut tunniussaqarsinnaagaangatta paasissutissanik kalaallisut allassimasunik assorsuaq qujamasuutigineqartartoq malugisarparput. Sapaatip akunnera 46-qaraangat tamatigut aalajangersimasumik sammisaqartoqartarpoq. Siusinnerusukkullu sammineqartarsimasuni taaneqarsinnaapput naartuersittarneq, pujortartarneq, inuit peqqissutsiminnut akisussaaqataanerat, allallu inuit peqqissuunerulernissaannut aqqutissiuiniarluni qulequtsiunneqartartut. Ukioq manna sammineqarput sukkulertarneq aamma pualavallaarneq. Ukioq kingulleq nunani issittuni peqqinnissaqarfiup iluani ataatsimeersuarnermi saqqummiunneqarmat nunap inuisa akornanni sukkulertarneq annertusiartortoq kiisalu aamma pualavallaarnerup timip aalanngippallaarnerata kinguneranik nappaatit assigiinngitsut sakkortusiartorlutillu akulikilliartormata. Peqqissaavimmi Inuit ajuutitik imaluunniit nappaatitik nakorsiutigisarnerani peqqissaajumik malugiartortarpaat ajornartorsiut peqqissutsikkut sorleq sammineqassalluni immikkut piukkunnartuunersoq. Taamaalilluta tassa peqqissaavik aalajangiisuutittarparput qulequttamik sumik aalajangiissanersugut ukiumiit ukiumut. Inuit sukkulertarnerat puallariartuinnarnerallu ukiuni makkunani nunatsinni malunnarsiartortoq peqqinnissamut suliaqartut arajutsisimanngilaat. Peqqinnanngippallaannik nerisaqarneq timillu uninngatippallaartarnera peqqutaaqataallutik ukiuni kingullerni inuit amerlaneruiartuinnartut eqqugaasalerput. Meeqqat puallariartuinnartut amerliartorput. Taamaattoqarneranullu pissutaasut ilagilluinnarpaat ulluinnarni nerisat sukkoqarpallaannik akoqartarnerat. Meeqqat peqqinnarnerusumik nerisinnaagaluarlutik amerlavallaat peqqinnanngitsunik sukkoqarpallaartunillu nerisaqartarnerat nalinginnaalersimavoq, tamannalu puallariartuinnarnermik nassataqarpoq. Peqqutaaqataanerpaapput tamakkua nunatsinni, nunani allanisuulli nunap inoqqaavisa nerisaasiata allanngoriartornera malitsigalugu. Soorlu massakkorpiaq ila atorneqartorujussuupput Coca-Cola, naatsiiat panertut, sukkullit, peqqinnanngitsunik orsutallit. Tamakkua assut atugaaleriartorami. Taamaammat takuneqarsinnaapput aamma ukiuni kingullerni ajornartorsiutaasorujussuartut isigineqarsinnaasut tassa atuartut meeqqat inuusuttuaqqat akornanni pualavallaarneq. Taavalu tamatuma malitsigisaani nappaatit assigiinngitsut takkussuukkiartulerput. Massakkut aamma ilisimasassarsiortut akornanni oqallisigisaaleruttorpoq. Kalaaliminernik qangatut kalaallit nerisaasiat immaqa uterfigikannersinnaagaanni, immaqa tamakku taanna massakkutut ineriartorneq unitsinneqarsinnaassagaluartoq. Inuiattut ineriartornerput kitaamiunut assingujartuinnartutut ippoq, soorlu siusinnerusukkut piniarnerinnaq aallaavigalugu inuuniartuugallaratta tamakku nappaatit piusimanngitsut qularnanngilaq. Pissutigalugu taamanikkut ilungersorlugit timertik atorlugu inuuniutissaminik pissarsiniartuartarsimammata. Ilungersunartorsuarmik Issittumik nunaqarlutik. Massakkulli inooriaaserput qiviarutsigu annertunerusumik sunngiffitsinni pinialunneq aalisarnerit ingerlattarpagut. Taavalu annertoorujussuarmik issiaannarluta suliffeqartitilersimavugut. Taassumalu saniatigut nerisarisagut akuugaasorujussuanngorsimallutik, kalaalimininnaajunnaarsimallutik. Tamakkua nipilersoqataapput uunga ineriartornermut nuanniitsuput. Taamaammat qaammaasaqarfiginerulertariaqarparput ineriartorneq qanoq ililluta taanna allamut saatissanerlutigu. Misissuinerit aamma naapertorlugit naatsorsuinerit takutippaat ukiut tullinnguuttut qulit ingerlanerini ineriartorneq taamatut ingerlannassappat. Nunatsinni innuttaasut quleruarterutaasa missaat taamatut nappaateqalissasut. Tassa Sisimiut assersuutigissagaanni inuit 6000 akornanni 600 taamatut nappaateqalissasut. Paasissutissat pisartakkagut uunga qulequttamut tunngassuteqartut, tassa sukkulertarnermut taavalu aamma pualavallaarneq aqqutigalugu tamanna inooriaaserpullu aqqutigalugu ineriartorneq nuanniitsorujussuaq kisitsisitigut takussutissaqartippaat. Soorlu oqartoqarpoq massakkutut ingerlaannarniarutta, ukiut qulit qaangiuppata ilimagisinnaagipput inuit quleqarterutaat sukkulersimasasut. Tassa assersuutigissagutsigu imaappoq maani Sisimiut Kommuniani inuit 6000 missaaniippagut. Taamatut ingerlaannarniarutta ukiut qulit qaangiuppata Akornatsinniittut inuit 600 sukkulersimassapput. Tamanna akueriuminaatsorujussuuvoq. Taamaammat ilungersorlutik peqqissaavimmiut qulequtaq taanna sammiumasimammassuk soorunami tapersersorput tamakkiisumik. Sukkulertartut puallariartortullu nunatsinni amerliartuinnarnerat ernummatigisariaqartoq peqqinnissamik suliaqartut isumaqarput. Ernumanartutut taaneqarsinnaavoq pissutigalugu inuit taama amerlatigisut inuunertik naallugu nappaatissaminnik qanoq atugaqalissappata soorunalimi aningaasaqarniarneq eqqarsaatigineqartuaannartarmat, aningaasaqarniarnikkut oqimaatsorujussuarmik nammatassaqalissapput innuttaasut maani nunatsinni. Kisianni aamma inuit ataasiakkaat inuunerminni naleqassusiat taavalu inuulluassusiat innarlerneqartussaammat. Illoqarfimmiuinnaanngitsut aammali nunaqarfinni inuit sukkornermut puallariartornermullu eqqugaajartulernerat arajutsisimaneqanngilaq. Isumaqarfigineqarnikuugaluarpoq nunaqarfeeqqani, nunaqarfinni inuusut sukkulertarnermi eqqugaannginnerusassasut, isumaqartoqarsimagaluarami uagutsinniit kalaaliminertornerullutik allanik nerisaqannginnerusut kisianni paasisat malillugit nunaqarfimmiut aamma annertoorujussuarmik eqqugaajartulertussaapput. Sukkulertarneq diabetesimik taaneqartartoq marlunnut immikkoortinneqartarpoq. Diabetes type 1 inunnguuseralugu nappaatigineqareersinnaasarpoq imaluunniit siusissukkut nappaatigineqalersinnaalluni. Diabetes type 2 aap sukkoqarpallaalerneranik peqquteqartarpoq. Una sukkulersarneq diabetes type 2 siullermik inuit akornanni taaguuteqarnikuugaluarpoq Gammelmands sukkersyge. Tassa utoqqaat siullermik aatsaat sukkulertaraluarmata. Kisianni massakkut paasisat malillugit inuusutsikkiartuinnarput taamatut eqqugaasut. Taannalu atassuteqarluinnarpoq. Tassa inuusuttuaqqat akornanni pualagallaarneq. Sukkulertartut amerliartussanngippata peqqissutsimut tunngasuni inunnut paasititsiniaasarnerit aqqutissaapput. Sapaatip akunnera 46-lu Sisimiuni paasititsiniaanermut periarfissiilluartarpoq. Blodtrykki aap naqitsinerani tigooraassaagut, taava inuit ilaqartarmata aap naqitsinerani qaffattooqasartut, taakkua nassuiaateqarfigisinnaavagut sooq qaffattoorsinnaanersut, qanorlu qaffattuunnginnissaanik siunnersorsinnaallugit. Taava aamma kiilut angissutsillu tigoorassavagut, taava taakku tunngavigalugit kiiloq angissuserlu imminut naleqqunnersut tuluttut taasartagaat body mass index, BMI taanna uuttortartassavarput. Taava tassuuna skemaqartarami takusinnaallugu oqimaappallaarujussuarnersoq imaluunniit nalinginnaanersoq imaluunniit pualavallaarujussuarnersoq. Taava taakku tunngavigalugit siunnersuisarfeqassaaq sanigorusuttunik oqaloqatiginniffiusinnaasoq, siunnersuisarfiusinnaasoq. Sukkulersimagaanni annertunerusumik sakkortunerusumik atulernissaa pitsaaliorneqarsinnaavoq, ulluinnarni inuunerup allannguuteqalaartinneratigut, soorlu nerisaqarnerup allanngortinneratigut, taavalu timip aalatinniartarneratigut, soorlu timersorneq sammineqarsinnaapput. Tassa imminut paarineq tassuunatigut pitsaaliorneqarsinnaasorujussuuvoq. Suliniarnitsinni malunnarpoq siammarluariartortugut pissutigalugu ukioq manna qulequttamik sammissatsinni tassannga meeqqeriviit tamarmik peqataaniarput. Taamaalilluta meeqqeriviit aqqutigalugit naatsorsuutigaarput, tassannga qulequttani samminninnerput aamma meeqqat aqqutigalugit angerlarsimaffippassuarni malugineqarumaartoq. Nerisassat aalajangersimasut sinnerlugit nerivallaarsimagaanni qassit minutsit pisukkaanni katassinnaanerit tamakkua, qassit minutsit arpakkaanni katassinnaanerit ilaasussaapput tamakkua. Biileqarpugut, imatut aalavallaarneq ajorpugut, atortorissaarutit suulluunniit oqilinikuupput, qangatut inuujunnaariartornerup nassatarisaanik. Immaqa biiligut qimalaarlugit pisuttaraluarutta, pisunnerusaraluarutta imaluunniit allatigut timerput aalatinnerugaluarutta. Kisianni tamakkua siunnersuutigineqarumaarput, neqeroorut. Sapaatip akunneqartitsisarneq paasisitsiniaavigiinnarnagu siunnersuutinik takussutissanillu saqqummiiviusarpoq. Soorlu innuttaasut illuanni ulluni taakkunani kalaalimerngit peqqinnartut ullup qeqqasiutigalugit akiliilaaginnarluni nerineqarsinnaapput, qanorlu iganeqarsinnaanerinut ilitsersuutit piumagaanni tiguinnarneqarsinnaapput. Inuimmi nammineerlutik peqqinnartunik nerisassiornissaat periarfissiissutigineqarusuppoq. Malunnartarpoq nuannarineqartorujussuusartut, aamma nerisassiaasartut sapinngisamik nammineq kalaallit uagut nerisassaatitsinni taama aallaaveqartinniarneqartarmata. Taavalu nutaaliaralugit akuutissanik aamma peqqinnartunik akorlugit akikitsunnguanngorlugit ullut taakku tuniniarneqartarput. Taavalu ilitsersuutitai sananissaanut, iganissaanut aamma tiguneqarsinnaasarlutik. Innuttaasut illuata aamma neqeroorutigisinnaavai timigissaatit kikkunnilluunniit atorneqarsinnaasut. Illummi qaliani ukioq kaajallallugu timigissartoqarsinnaavoq. Taamatut ullut immikkut aaqqissuussiffiugaangata malunnartarpoq soorlu immaqa neriartuutigalutik alakkapallalaartarput timigissartarfimmut, sunaaffa. Malunnartartorujussuuvoq qalianukaaleraangata maani, sunaaffa taama illu angitigivoq, arraa sunaaffa taama periarfissaqartigivoq. Ila nalunanngitsumik tamakkua aamma pisarput ulluni tamakkunani. Sukkulertarnermut paasissutissat sanigorsarnissamullu ilitsersuutit qallunaatut allanneqarsimasut atuarneqarsinnaasullu kisissaanngiusartumik nassaassaapput. Tamakkununngali tunngasut kalaallisut allassimasut ikittuinnaat nunatsinni pigineqarput. Pitsaaliuinermullu siunnersortit isumaqarpoq paasissutissat ilitsersuutillu nunatsinni amigaataalluinnartut. Uanga isumaga malillugu aamma ingammik uani ataqatigiissaarininni malugisorujussuara qaammarsaaniutinik naqitanik aammalu immaqa isiginnaarutit aqqutigalugit peqarniarnerput ilungersunartorujussuusoq. Taamaammat ilaatigut piffissarujussuaq atorlugu kalaallisuunik tunniussisinnaanerput anguniarsarivarput nutseripallattaqattaarnerit aqqutigalugit. Kisianni qallunaatut oqaatsinik atuisinnaasunut taavalu qarasaasianik atuisinnaasunut paasissutissat pissarsiarisinnaasat aamma akorsuupput. Naammattorujussuarnik tassuunatigut peqarpoq. Unaana kalaallisuinnaq oqaatsinik atuisut eqqarsaatigalugit, aammalumi meeqqat eqqarsaatigalugit killilerujussuarmik atortussaateqarpugut maannamut. Tamanna kisianni anngupparput tamakkuninnga paasissutissanik sanaartornissamut akisussaasuusunut. Paasissutissat ilitsersuutillu kalaallisut allassimasut amigaatigineqaraluartut Sisimiuni sapaatip akunnera 46-qartitsisarneq iliuuseqarneruvoq ukiut tamaasa innuttaasunik malugineqartartoq malinnaaffigineqartartorlu minnerunngitsumillu soqutigineqartartoq. Uanga ukiut kingulliit pingasut maaniinnginnama kisianni siuliit immaqa pingasut ilaaffiginikuuakka taakkualu nunaqarfinnullu angalagaangata ilaaffigisarlugit, misilittakkakka malillugit soqutigineqarluartartorujussuuvoq. Illoqarfiit tamangajammik meeqqeriviit atuarfiit suliffeqarfiillu ilanngunneqartaramik. Inoqarluartartorujussuuvoq, neriuppunga aamma massakkut taamaattoqarumaartoq. Soorunami upperaarput taamaattartoq. Taamaanngikkaluarpat nukippassuit atorlugit aaqqissuussisassanngikkaluarpugut. Soorlu uanga isumaqarpunga aamma upperaara soorunami nikitsitsisartugut. Immaqa inuit toqqaannartumik aqaguani iliuuseqanngikkaluarlutik eqqarsaatimikkut pigilertarpaat ilumut aammamiuna taamatut iliortariaqaraluartunga immaqa. Ila taannaluunniit eqqarsariarnit aamma nikinneruvoq. Ersarivissumik nikitsitsineq taasinnaasama ilagivaat tupa eqqarsaatigalugu sammisaqartitsigaangat aammalu soorunalimi oqallisaanerujussuaq eqqarsaatigigaanni takussutissarpassuaqarsoraara nikitsitsisimasumik inunnut soorlu. Massakkut meeqqerivinni tamani meeqqerivit aamma pujortarfiujunnaarnikuupput. Aamma atuarfiit iluini pujortartannginnissaq aamma tassa anguneqarluinnalerpoq. Aammalu nalunngilara angerlarsimaffippassuit pujortarfiujunnaarnikuusut. Taamaammat upperaara iliuuseqartarnitta iluaqutaasarnera aammalu nikitsitsisarnera. Qularnanngilaq Sisimiuni innuttaasunik peqqinnerulernissaq pillugu ulluni pingasuni paasitsiniaaneq innuttaasunik eqqarsalersitsiumaartoq. Sukkulerneq pinngitsuussagaanni timilu puallartippallaassanngikkaanni nammineerluni iliuuseqarsinnaaneq pingaaruteqarpoq. Iliuuseqarnissarlu pillugu peqqinnissamik suliaqartoq erseqqilluinnartumik oqariartuuteqarpoq. Soorunami peqqinnartunik nerinissaq taavalu timi atorlugu timersornissaq, timersunngikkaluarlunilu pisuttarnissaq, taxarpallaarnersuaq, biilerpallaarnersuaq atorpallaarunnaarlugu tassa pisunneq. Taanna pingaartorujorujussuuvoq. Ulluni pingasuni paasitsiniaaneq ippassaq pingasunngornermi naammassineqarpoq. Aaqqissuussinermullu ataqatigiissaarisoq oqaluttuarpoq inuppassuit katersortarfik aqqusaarsimagaat. Tassa inuit soqutiginninnera ingerlasalerattali taamatut aaqqissuussinermi aatsaat taama annertutigisimavoq. Kisianni aamma oqaatigilaassavara piffissap ilaani suli naammassilluanngimmat, tassa sapaatip akunnera naallugu meeqqeriviit soorlu innuttaasullu illuat aamma ingerlapput. Qulequtarineqartoq sukkulertarneq aamma pualavallaarneq inuit paasisaqarfigerusullugu tunuarsimaarfigisimanngilaat, maannalu eqqarsaatigineqalerpoq inuit sukkulertarnerat puallariartortarnerallu pillugit suliniutinik ingerlatitsisoqaqqissasoq. Ilaatigut katersortarfimmi ingerlatat eqqarsaatigalugit angummani sapilertoqartarpoq piffissap ilaanni. Taamaammat siunissaq eqqarsaatigalugu uunga malitsigitikkusunnartut ilagivaat, inuit taamatut inooriaatsiminnik allannguinissamik soqutiginnittut siunnersorneqarfigisinnaasaannik pilersitsinissaq eqqartueqatigissallugu. Tassa taava qanoq takorloorneqarsinnaava atorneqassasoq? Tassa soorlu imatut namminneq alloriarusullutik, inooriaatsiminnik allannguerusullutik, immaqa nereriaatsiminnik allatigullu. Taava saaffigisinnaasaat aalajangersimasoq, immaqa takorloorneqarsinnaavoq sapaatip akunnerata ulluisa ilaat aalajangersimasoq. Taanna siunnersortikkiartorfigisinnaassagaat. Kisianni naliliinitsinni tamakkua eqqartugassatta ilagivaat. Aamma Kaalinnguaq.